Zot pa la, zot pa kone kot inn ale. Apre sa, enn kou lerla, mo'nn al kone ki Jean-Louis la pe droge. Ler inn kone la, bizin dir inn anpire. Kifer ou pe travay sa kantite ler tan la? Me parski mo mari ti mor. Tou zanfan ti ankor tipti, zot tou ti ena, zot tou 3 an, 4 an, zot ti soz, me mo bann zanfan ti ankor tipti. Akoz sa mo travay sa kantite la. Ki ou santiman ete anver sa bann dimoun ki pe anrisir zot lor vann ladrog, sirtou Subutex? Subutex enn zafer ki pe al partou. Al partou. Ou dir dan ou landrwa, touzour ena Subutex. Wi, touzour ena. Ek touzour ena bann dimoun ki pe drog zot. Wi, wi, sa ena toulezour, kot mwa la, dan sa semenn la, ena sipa kat garson la, la. Toulezour, toulezour zot bizin gagn sa, toulezour zot bizin aste sa. Pik lamwatie, sipa zot pik enn, zot al bwar, sipa metadonn, mo krwar zot bwar la, letan zot vini, tanto zot bizin repike. Kot sa, anfin, sa ena partou sa. Ki ou santiman anver sa bann dimoun ki pe fer enn biznes, ki pe anrisir zot? Ah, misie, mo dir ou koumsa. Mwa, mo dir Bondie, enn fwa mo bizin dir mo ziz momem, mo dir Bondie, vre ou pena lizie, ou pa trouv kler. Bann dimoun la pe detrir lavi zanfan dimoun, pe detrir lavi, detrir lavi zenn, zenn zanfan. Hein? Get Jean-Louis, li'nn ale kit enn garson, sa garson la, la ena 21 an. Enn zanfan bizin dir pe trene koumsa, mama la travay, zanfan la, to pa kone si pa li al lekol, si pa li al lekol, tandi ki papa la ti la, li osi ti kapav ede gete kot so zanfan pe ale. Hein? Twa, to pe vann ladrog pou to gagn larzan, twa to detrir lavi dimoun, to detrir lavi dimoun. Hein? Bondie, Bondie, mo bizin dir, ou bizin enn fwa ou fer lazistis ek dimoun, parski nou pa kapav fer lazistis, nou. Nou leker fer mal, nou plore toulezour pou nou zanfan, me nou pa kapav fer lazistis. Me seki ti ape vann sa, Bondie bizin fer so zizman. Bizin fer so zizman, to pou vann sa, me selman to pa kapav fer nanye ek sa larzan la. Kan zour to pe manz sa larzan, to bizin transpire parey kouma to kamarad fer. Zanfan detrir lakaz zot paran. Hein, kapav pou gagn sa ladrog la, ninport seki zot trouve, zot pou al vande, me tousala pa enn soufer sa? Hein? To zanfan pena kas la, gramatin, kan zot pena nanye, ou bizin trouv 200 roupi toulezour, ou bizin gagne pou al fix sa. Hein? Twa, to bizin anrisi to kamarad, lerla mama travay pou anter so zanfan. Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Kalite mo soufer mo bann zanfan sa, mo dir toulezour kan mo marse, mo pe al travay. Mo dir Bondie, kan mo pe marse, mo pe ale, mo bann zanfan pe swiv mwa deryer, pe vinn avek mwa. Kisannla pou aret sa, fleo la? Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Enn solision, ferm lareopor. Lot solision, bizin ferm lepor. Kouma pou viv si bato pa rantre? Kouma pou fer si avion pa rantre? Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa, fleo la. Enn solision, ferm lareopor. Lot solision, bizin ferm leport. Kouma pou viv si bato pa rantre? Kouma pou fer si avion pa rantre? Ziska zordi personn pa'nn aret sa. Par momem mo pa kapav aret sa. Fors viv pa pe kapav aret sa. Lalwa pli pa kapav aret sa. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone kisannla pou aret sa fleo la. Mo oule kone. Kisannla pou aret sa fleo la?